Uwi u nong Nigeria da jah kem u ha kiwa chong chnong ka Khlachympa, Nongtalang, hei miet ka 8 tarik uni u bnai. Uni u nong Nigeria da chem ya o na i khloo wa em ha khappud ka West Jaintia Hills District wa ka Bangladesh, heiwa da suba toh wa mut u psiah tuh cha Bangladesh. Hawa lai kem ki pulit ya uni u bru da chem i pyrtuit u toh u Obayendo Stanley Oghenenkevwe, u em 44 snem i rta, wa ym em wat ya ka passport leit noh kawa photocopy, tangwa i dur heini leh ymtoh i yong o. Ka visa, visa extension wa ka e-FRRO, wa da pynyoo u da ki photocopy toh ki yong ka India, kiwa da kam u toh ki yong o. Ki pulit da kem noh ki ya uni u bru deiwa chim kti na kiwa chong chnong ka Nongtalang.